Antes miembro del militar arestado na operasyon kontra droga prohibido del Philippine Drug Enforcement Agency, Zamboanga Sibugay Province o Provincial Office, Ikabasalan Municipal Police Station na Purok Doldol, Barangay FL Peña, Kabasalan. Con el sospechado ya conoce como si Alexander Mesilio, 27 años de edad, que entró na target list del PDEA como un drug personality. Con Demesilio, ya kita na serbisyo como un soldado después sale positivo na drug testing. Ya puede confiscar na desde posesión el 5 magasachet de droga que tiene cantidad de 54,400 pesos. Mientras tanto, arrestado también el un drug personality desde Veterans Village, Ipil, durante el drug buy-bust operation del PDEA. Valor de 81,000 de pesos el valor del tres paquete de alegaw shabu, ella puede confiscar na posesyon del sospechado, que ella identifica como si Alejandro Caseria, 50 años el edad.